Bonswar fami, enn ta dimoun inn demann mwa kot mo met sa bann video ki kan enn zwer gagne, sepa, eski vremem zot gagn zot pri, swa mo zis dir ki mo pou donn pri, me zame mo done, se sa koz sa mo fer enn video e mo kapav explik zot enpe plis lor YouTube, kouma fer pou partisipe, ena kout lor bann registration, sa la. Depi lontan mo ti anvi fer sa video la, me pa'nn tro gagn letan, me enn ta zwer inn avoy mwa mesaz lor prive, inn demann mwa, e zot pa tro kone kouma register, zot pa tro kone ki bizin fer, e kan zot gagn zot pri, kouma zot, kifer, eski vreman zot gagn pri, sepa ki ete. Vwala, e se sa enn video ki mo ti ena pou fer pou montre zot tou bann winner ki nou'nn gagne pandan nou Death Race, nou Hide and Seek, nou bann lezot event ki ti ena, nou 2017 giveaway, tou sa, ki sa nou ti done. Mo ti met bann video lor TikTok, me pa tou zwer, pa tou subscribers, mo panse, ki follow mwa lor TikTok. Inportan se zot subscribe, se sa, e sa mo montre zot sa bann video, anfin, bann payment proof la, la. Alor, mo fer tou mo bann peyman, tou mo bann tranzaksion lor Midas mem. Normalman, li fasil net pou mwa pou mo fer transfer bann UC, tou sa la, bann zwer. Wi, e lor sa, li demann mwa 2, 3 mwa, 2, 3 mwa, 2, 6 mwa. Bon, la se tou bann giveaway ki mo'nn fer pandan, depi nou koumans fer tou sa event la, la. Koumanse apartir la, sa mo ti fer momem. E isi, nou premie gagnan ki ti NG Zephyrs. E ti ranport nou premie Hide and Seek ki nou ti fer, e ti gagn 340, me la nou ti dir nou redonn li ankor 340, de fwa peyman, e sa korek. E nou ti donn Uni Haze, Uni Haze ki ti ranport nou match duo Hide and Seek, li ti gagn 340, e, atann, sa. Uni Haze ti gagne, wi. La nou ti donn Uni, ankor Uni Haze, kouma Uni Haze de fwa? Atann, mo get sa, sa se NG Zephyrs. Demann Rakne, li ti fer duo avek Uni Haze, zot ti gagn toulede. E, wi, sa se Demann Rakne. Enn la, zot trouve, li ankor pe process. Ena bann tranzaksion la pa marse. Zot trouve enn processing anba la. Ek enn success, sa bann inn marse, ena bann marse, sa la. E Darkest Cavi ki ti gagn nou premie Death Race match, li ti ranporte sa avek enn duo. Darkest IH ek, wi, Darkest Cavi. Ok, kouma sa ki deroule? Wi, sa Darkest IH, 2017 giveaway kan nou ti fer, kan mo ti dir zot kan nou ariv lor tel kantite subscribers, nou ti fer enn 2017 giveaway. E zot trouve sa SD Dog ti ranport nou Death Race, zot bann check video, zot kapav al checke. Kan li ekrir 1500 product la, se 1500, apre li donn ta bann, li met 1500 product, gift 375 e enn non cash 180. Kan zot azout tou sa, li fer 2055 kiksoz. Normalman, to gagn bann koupon, sepa mwa, kouma dir sa. Kan to aste, e li vinn sa kantite sa. Mo aste valer pou 1500, mo gagn pou 2055. E sa korek, dernie fwa ti ena enn Hide and Seek, mo panse ankor, e sa ti Heda ti gagne. E Heda ti gagn enn kou 340, e ti gagn ankor enn kou 340, parski mo ti pe kapav fer transfer lor mo ID, mo ti fini met zot ID, e mo bizin fer transfer de kou pou avoy loto bann hunter. Parey kouma mo ti dir zot, si hunter la ti fer 75 kill, li ti gagn de loto, e finalman mo ti avoy trwa loto, li ek so teammate. E sa nou ti avoy Darkest Cavi, li osi ti gagn, mo panse ti gagn nou, wi, ti gagn nou deziem event, me, wi, Melee Fight, non, Melee Fight, non, Melee Fight, nou bann boukou dimoun, parski zot pa'nn konpran bann rules, bann zafer ki deroule la, e ena, premie match la, ti ena tro boukou dimoun ti penalize, pa'nn konte, e deziem match la, ti ena enn ta problem, anfin, dernie survival la, enn bann kaka, tou sa la, nou pa'nn konte. E sa korek, e sa tou bann giveaway ki mo ti dir zot mo'nn fer. Anba sa, sa bann anba la korek. Sa se zis pou montre zot bann giveaway mo'nn fer, parski boukou dimoun inn dir mwa ki, wi, kan mo'nn finn dir lor live, me zame lor live mo'nn donn bann dimoun bann prize la devan zot tou. Me mo pa kapav fer sa, mo bizin met mo shield on, parski mo bizin mo bann data, mo bann credit card, tou sa la. Bizin mo bann informasion, e mo pankor, kouma dir, instal mo bann zafer stream bien pou, kouma dir, mo kapav hide, tou sa. Stream li bien, kouma dir, kouma bizin. pou lemoman, ankor, mo fek koumans stream, alor mo pa gagn organiz bien bann zafer la, alor sa, mo fer tou bann video, bann prep, sa mo met lor TikTok, seki lor TikTok, zot pou kone, mo ti mete sak semenn enn video, sipa de video mo mete. E pou bann zot ki pa kone kouma register, li bien sinp. Ena Discord, ouais, Discord isi. Laba, sak video mo mete nou, swa enn dimoun pou met enn video, swa enn dimoun met enn link, Discord link, zot rantre, li pou amenn zot lor paz Discord la, la. Ena bann zour registration ouver pou tel event, e isi zot pou register zot lekip. Zot gagn drwa register enn sel kou parski ena slow mode, slow mode is enabled, sipa kwa zot trouve anba. Sa zot gagn drwa servi enn sel comment, apre zot bizin atann 4 er tan pou comment deziem kou sa, zot bizin pa gaspiy zot comment, bout. E sak, get la, sa semenn la nou ena RP giveaway, savedir enn Royal Pass giveaway. E sa se Strike ki pe sponsor sa, kouma mo dir zot, zot ti bizin follow li lor TikTok, e zot pou gagn partisip dan sa event la, me zedi nou ena deziem event, deziem event la se ID pou lor live, li pou enn hide and seek mem, selman deziem event la li pou 340 UC giveaway, e premie event la li pou enn Royal Pass. Korek, e ladan zot pou trouve ena hide and seek so bann rules, ena tou rules ki bizin, zot kapav rantre lir, parski boukou dimoun mo trouve rant lor zeneral, kot zot gagn drwa chat mem vreman. Zot res avoy mesaz, zot al, zot kapav trouve la res mesaz enn zourne, repoz mem kestion, mem kestion. Sak mo donn enn nouvo event, zot redir mwa, be ki bizin fer dan hide and seek, ki bizin fer, eski gagn drwa fer sa, eski gagn drwa pran pann, eski gagn drwa pran fizi, zot repoz mwa mem kestion. Ena tou ladan la. Kan zot klik lor lao la, dan drwat, dan gos lao, ena tou la, hide and seek rules, zot klik lor hide and seek rules, li ekrir zot ki zot gagn drwa servi, zot gagn drwa servi smoke, stun, vest and helmet, zot gagn drwa servi loto, me lor zot prop risk, zot gagn drwa team up, zot gagn drwa servi ghillie suit, zot gagn drwa, tou seki zot gagn drwa servi. E isi, tou bann dimoun ki, tou bann zafer ki zot pa gagn drwa servi. Ek ena bann zafer ki dir zot ki zot bizin fer, ki zot pa bizin fer, tousala. Normalman, zot rant lor la, si ena death race, zot rant lor death race, e lor la, si ena touzour bann informasion ki zot bizin. Si registration ouver, zot rant lor registration only, zot register zot lekip. Si li ouver, nou dir zot ki zour li ouver. E la, zot trouve sa video mo fek montre zot la. Lor la, mo mete kan mo finn fer enn giveaway, kan mo finn fer, mo mete 680 UC, tou NG, 340 Uniterror, 340 Unihaze, 340 Dark Haze Kavi, Dark Haze Yash, enn loto L Yash, enn loto L Elijah, 2000 UC SD Dark, 340 Eda, de loto Lien e enn loto Godzeus, 340 Kavi ankor. E wi, par la, mo ti montre zot, suggest zot finn konpran, isi ena overall rules, e pa zoure, tousala ki bizin. Ena tou lor sa Discord la. Lor Discord la, isi query, si zot ena kestion, zot poz lor la. Zot poz lor la. E zot anvi chat, sipa ki ete, zot rant lor zeneral, zot chat. Korek, lor sa, zot gagn, lor hide and seek rules, zot gagn drwa, zot pa gagn chat, zot pa gagn nanye. E si ena, mo re-explik zot, nou fer tou kalite event. Ena event kot mo dir zot, ID ek password li pou lor live. Savedir kan zot rant lor live, zour pe fer event la, zot pou tou gagn ID ek password. Lor live la mem, zot bizin rapid, parski dernie event nou fer, 5 segonn, zafer la inn ranpli. 100 dimoun, enn ta resi rantre, enn ta problem ti gagn. Anfin, pa enn ta problem, me li ranpli extra vit. Zot bizin mari rapid lor zafer la. Sa korek. E si mo dir zot, registration lor Discord, rant lor, kouma dir zot, sipa 4 er, merkredi 4 er pou ouver. E zot rantre, pou ena pou ouver, sipa exak 16 er li pou ouver, nou inpe an retar toultan lor nou bann ouvertir registration, si li kone. Me pa grav, e zot rantre lor registration, kouma li ouver, zot register zot lekip, e nou konfirm, nou met zot dan not group, nou pou ouver nouvo channel, ki laba, li pou private, e zis bann dimoun ki comment 100 premie, sipa 200 premie zwer, ki gagn partisipe. Me la, dernie tan la, zot pou trouve ki mo'nn fer pli boukou bann ID ek password lor live, parski toultan kan nou fer registration, si mo met 100 zwer dan enn group, ladan 54 zwer ki rantre. E lerla, leres res lib, bann slot la res lib, parski ena inn bliye, ena bann resi rant lor Discord, enn ta problem, tousala. Koumsa, dernie tan, mo met ID ek password lor live. Me sa Royal Pass giveaway nou pe fer zedi la, sa li pou zis bann zwer ki'nn register, ek deziem event la, ID ek password pou lor live. Sa korek, finn explik zot. E biensir, pou zot partisip dan tou nou bann event, zot bizin rant lor YouTube, Cosmo Gaming. Biensir, subscribe lao e pa bliye like bann video, tousala, si zot anvi get bann video, zot interese, parski nou pa fer zis PUBG, fer inpe bann zafer inpe apar osi. E, wi, subscribe, parski kan zot fini gagn zot pri, anfin, si zot gagne dan enn match, dan enn event, zot resi fer premie. E kan mo pou demann zot enn prev ki, eski vreman zot subscribe to Cosmo Gaming Channel, zot dir mwa, wi, kan mo demann zot enn screenshot, deswit la, zot pou subscribe, sa ki ete. Alafin, mo gagn notifikasion, ena enn flas kan mo gagn notifikasion kot ki bann nouvo dimoun inn subscribe tousala. Alor, si to'nn gagn event e aster ki to pe subscribe, apre ki to'nn gagn event la, sa to pa'nn subscribe depi avan, be, to pa gagn pri la. Alor, pa vinn dir mwa ki, we, me pourvi to'nn subscribe. Deza subscribe, apre to partisipe. Pa partisipe, apre to pa subscribe. Savedir, tou dimoun partisipe e finalman, si to perdi, to perdi pa subscribe. E bann dimoun ki subscribe pa gagn partisipe, zot pa gagn etan, mo pa penaliz personn, mo dir tou bann event, se subscribers ki gagn, zot trouve ena 2300 subscribers, e mersi boukou pou zot sipor, parski pandan enn mwa edmi, mo panse, 2300, mari serye. Pena zis pou bann gaming, ena boukou bann video ki mo'nn fer apar, la majorite se bann subscriber PUBGM. Me se sa, koumsa mo rod organize omwin de, trwa event par semenn pou donn lasans tou bann subscribers partisipe, pa zis mem zwer res partisipe limem. Sa mo dir zot, res lor live, res get bann video, zot fini kone ki pe deroule, si zot vinn enn kout apre, enn de semenn apre, zot dir, "Ayo, kan ti ena event, zot pa ti kone," enn ta vini, enn ta avoy mwa mesaz prive, tousala. Mo pa kapav fer nanye pou zot. Mo sey fer event sak semenn, sa mo dir zot, pena okenn registration fee, pena nanye, zis zot ena pou rantre, subscribe e partisipe, zot pe gagn UC kado. Aster mo pa kapav fer tou pou zot, mo pou avoy enn mesaz par prive, enn par enn, ena dimoun avoy mwa lor TikTok, avoy zot ID lor TikTok. Mo pa kapav dan ler match avoy zot enn ID lor TikTok, mo dir zot. Ena kout ID la lor live, to bizin rantre, to bizin rapid dan zafer la. Korek, sa mo finn explik zot. E we, ena tou bann video isi, zot pou trouve, ena Melee Fight, enn ta pa'nn tro konpran bann rules sa, me pa grav, parski tou letan premie match, premie event ki nou fer, dapre sa, enn ta dimoun confuse inpe bann rules, pa kone kouma sa deroule bien, parski nou ti gagn problem lor hide and seek, premie match nou ti fer, me apre tou nou pas bien. E we, e la zot trouve tou bann hide and seek, we, ena Death Race, ena so bann video. Aster get bann nouvo zwer, enn ta nouvo subscriber osi lor channel la. Zot pa kone kouma partisipe, zot pa kone exakteman bann rules, zot pena Discord, sipa ki, zot kapav rant lor enn match, omwin gete ki pe deroule dan match la. Kouma, parski mo koze, mo fer komanter lor tou mo bann video. Zot fini konpran bien ki mo pe dir zot, ki zot gagn drwa fer, parski ala, komansman match la, mo finn explik zot, omilie match la, si mo explik zot, lafin match la, si mo res explike, explike, explike. Mo espere si zot get video la, zot fini konpran ki pe deroule dan bann match la. E sa korek, mo'nn explik zot inpe lor Discord kouma li deroule. E, we, sa lor Midas, mo ti explik zot kouma mo fer bann transfer. We, sa korek, e, we. Si bann zwer anvi tou bann video sak semenn la, mo met bann video lor TikTok, swa toulezour, pa toulezour, mo dir sak semenn video. Si anvi par direk par TikTok, zot pou trouve la, ena enn ti icon, YouTube icon akote edit profile la, zot klik lor sa. Sa li pou amenn zot lor YouTube, e parey, zot klik lor subscribe laba. Pli fasil, si zot anvi tap Cosmo Gaming lor YouTube, e zot rant lor mo TikTok, 7 Sense Cosmo, swa Cosmo la, zot trouve. Laba, zot rant lor YouTube, zot pous enn ti follow, zot kapav konpran inpe. Zot pou trouve mo met pli boukou video lor TikTok ki lor YouTube, pli souvan mo mete laba, savedir. E we, mo panse mo finn explik zot tou, seki pa'nn tro konpran, get video la bien, mo'nn explik zot preske tou zafer, kouma register, kouma fer partisipe, kan zot gagn zot peyman. E mo redir zot, kan to'nn partisipe, si to'nn gagne, to pa pou gagn UC la deswit pou deswit. Savedir, si nou fer event la 8 er aswar, to pa pou gagn UC la 9 er aswar, to pou gagn li landime gramatin. Landime gramatin, si to kapav pa gagn li deswit, parski mo pou demann twa to ID, mo pou al verifie lor live si to'nn kraz kit dimoun, swa to pa'nn swiv enn rules, par la, nou pou recheck live la pou gete si to'nn zwe dapre seki inn dir twa, dapre tou rules, to'nn swiv, to'nn partisipe, e to'nn gagne tou. E mo check to ID, si to la ou level 40, si tou korek, to gagn to UC, maximum ziska 5 er tanto, to fini gagn, landime tanto, to fini gagn to UC, kare, kare. To kapav demann tou bann zwer ki'nn gagne, zot finn trouv tou bann non la, ena Dark Haze Kavi, ena tou bann zwer ki'nn gagne, mo'nn montre zot lalis la, zot kapav demann bann zwer la. Pena, sipa apre de, trwa zour, zot gagn UC la, sipa apre enn semenn, sipa ki, landime mem, kouma mo fini check tou, to gagn to UC. Li pa pou gramatin, li pa pou lazourne, li pou anviron 16 er, 17 er, zot fini gagn zot UC. Zot kapav al verifie, al get sa bann zwer la, si zot konn bann zwer la, zot kapav al demande kouma deroule tousala. Bon, sa korek, mo fini explik zot preske tou lor seki ti ena pou explik zot. E, we, sur ce, pou ena enn major giveaway, parey kouma dernie fwa ti fer la, nou pe fer, mo redir zot, mo fer bann 340 Royal Pass sak semenn. Sa koumsi bann, pou les tou bann subscriber resi partisipe. E bann major giveaway, se kan nou tous bann, kouma mo dir zot, kouma nou ariv 4000 subscriber, nou pou fer enn major giveaway. E kouma parey, ki mo pou, kouma ariv 4000, mo pou dir zot ki ki sif nou bizin rearive ankor pou nou refer enn lot major, parski la, pli ale bann major giveaway la monte la, li res monte, ale, parski tan subscriber pe monte, tan mo pou fer zot gagn plis isi ankor. E, wi, mo finn dir zot tou seki ena pou dir zot, si ena kik kestion, pa bliye comment e subscribe pou gagn partisipe dan tou bann event ki ena. Mersi pou zot sipor e bonn sware. Wi.